Oke, shalom dan selamat pagi saudara dalam Kristus. Semoga kita terus diberkati oleh Tuhan Yesus penyelamat kita. Minggu inilah minggu Ahad kedua selepas Trinity. Mari kita berdoa. Ya Bapa yang Maha Penyayang, kami mengucapkan terima kasih kerana menjamu kami pada jamuan anak-Mu. Abadilah kami dengan Roh-Mu agar kami melayani Engkau di bumi ini, sehingga sukacita kami disempurnakan di surga, di mana kami bakal berkongsi berkuat yang kekal bersama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Hari ini, ya Tuhan, Engkau mengajar kami bahwa setiap perbuatan kami tanpa kasih sayang tidak berbaloi. Utuslah Roh Kudus-Mu serta penuhi hati kami dengan kasih sayang-Mu yang cemerlang, ikatan damai sejahtera, sejati dan kebaikan yang mulia. Tampaknya sesiapa yang hidup dianggap mati di hadirat-Mu demi anak tunggal-Mu Yesus Kristus yang hidup dan memerintah dengan Engkau dalam kesatuan Roh Kudus, Allah yang Esa, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Kita teruskan kebaktian pada pagi hari ini. Kita berkumpul di sini sebagai keluarga Allah dalam hadirat Bapa kita untuk menguji dan mengucapkan syukur, mendengar menerima firman kudusnya, membawa kepadanya keperluan dunia, memohon ampun segala dosa kita dan peroleh kasih karunia-Nya, agar melalui anaknya Yesus Kristus kita menyerahkan diri kepada pelayanannya. Jika kita berkata bahwa kita tidak berdosa, maka kita menipu diri kita dan kebenaran tidak ada pada kita. Jika kita mengaku dosa kita, Allah yang setia dan adil akan mengampunkan segala dosa kita dan menyucikan kita daripada segala yang salah dan tidak benar. Oleh yang demikian, marilah kita mengaku dosa kita kepada Allah yang Maha Kuasa. Pengakuan dosa umum. Allah yang Maha Kuasa, Bapa kami yang di surga, kami telah berdosa terhadap Engkau dan manusia, baik dalam fikiran, perkataan, dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan, dan kesalahan kami sendiri yang disengajakan. Kami benar-benar menyesal dan bertaubat akan segala dosa kami. Oleh sebab anak-Mu Yesus Kristus mati untuk kami, ampunkanlah segala dosa kami yang lepas, dan semoga kami melayani Engkau dalam kehidupan yang baru, demi kemuliaan nama-Mu. Amin. Pengakuan dosa. Allah yang Maha Kuasa yang mengampuni mereka yang benar-benar bertaubat, mengasihi kita, mengampuni dan membebaskan kita daripada segala dosa kita, menetapkan dan menguatkan kita dalam segala kebaikan, serta memelihara kita dalam kehidupan kekal melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Amin. Ya Tuhan, bukakan bibir kami dan kami akan mengistiharkan pujian-Mu. Marilah kita menyembah Tuhan, segala pujian kepada nama-Nya, kemuliaan kepada Bapa dan kepada Anak dan kepada Roh Kudus, seperti pada awal, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Seterusnya bacaan Veniti seperti di screen. Mari kita menyanyi kepada Tuhan, bersorak-sorai dengan kejayaan kepada penyelamat kita. Marilah kita menghadapnya dengan kesyukuran dan menyanyikan mazmur kepadanya dengan sukacita. Tuhan ialah Allah yang maha besar dan Raja yang maha besar, lebih tinggi daripada segala Tuhan. Di tangannya terletak kedalaman bumi, puncak gunung pun miliknya, laut miliknya, dan dialah yang menciptanya. Tangannya membentuk daratan kering. Marilah kita menyembah dan bersujud dan berlutut di hadirat Tuhan pencipta kita. Dialah Tuhan Allah kita, kita umatnya dan domba pada rumputnya. Jika hanya kamu dapat mendengar suaranya hari ini, kerana Dia akan datang menghakimi bumi. Dia akan menghakimi dunia dengan kebenaran dan umatnya dengan benar. Kemuliaan kepada Allah Bapa dan kepada Anak dan kepada Roh Kudus, seperti pada awal, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Seterusnya kita mendengarkan bacaan dari Alkitab. Bacaan Mazmur 86 ayat 1 sampai 10.
Dengarlah seruanku ya Tuhan, dan kabulkanlah doaku, karena aku lemah dan tidak berdaya. Selamatkanlah aku daripada maut, karena aku setia kepadamu. Selamatkanlah aku hamba-Mu yang percaya kepadamu. Engkaulah Allahku, kasihanilah aku. Sepanjang hari aku berdoa kepadamu. Ya Tuhan, gembiralah hati hamba-Mu, karena aku menaikkan doa kepadamu. Ya Tuhan, Engkau baik dan suka mengampuni orang. Engkau mengasihi mereka yang berdoa kepadamu. Dengarlah doaku ya Tuhan, dengarlah aku minta pertolongan. Ketika aku dalam kesusahan, aku berseru kepadamu, karena Engkau mengabulkan doaku. Tiada Tuhan yang seperti Engkau ya Tuhan, tiada yang dapat melakukan apa yang Engkau lakukan. Sebuah bangsa yang telah Engkau cipta yang akan datang ya Tuhan, untuk menyembah-Mu dan memuji kebesaran-Mu. Engkau berkuasa dan melakukan perkara yang ajaib, hanya Engkaulah Allah. Kemuliaan kepada Bapa, kepada Anak, dan kepada Roh Kudus seperti pada awal, sekarang, sampai selama-lamanya. Amin. Shalom. Bacaan pada hari ini diambil dari Roma 6 ayat 1 hingga 11. Jika demikian, apakah yang harus kita katakan? Haruskah kita terus-menerus berbuat dosa supaya rahmat Allah semakin bertambah? Tentu tidak. Dosa tidak lagi berkuasa atas kita. Oleh itu, bagaimanakah kita dapat terus-menerus melakukan dosa dalam hidup kita? Tidakkah kamu tahu bahawa pada masa kita dibaptis, kita dipersatukan dengan Kristus Yesus? Hal ini berarti kita dipersatukan dengan kematiannya. Dengan baptisan itu, kita dikubur dengan Kristus dan ikut mati bersama-sama Dia, supaya sebagaimana Kristus dibangkitkan daripada kematian oleh kuasa Bapa yang mulia, kita pun dapat mengamalkan hidup yang baru. Jika kita sudah dipersatukan dengan Kristus kerana Dia ikut mati dengan Dia, maka kita akan dipersatukan dengan Dia juga kerana Dia ikut dihidupkan semula seperti Dia. Kita tahu bahawa tabiat kita yang lama sudah disalibkan bersama-sama Kristus, supaya kuasa tabiat kita yang berdosa itu dimusnahkan dan kita tidak akan diperhamba oleh dosa lagi. Hal itu demikian kerana apabila seseorang mati, dia dibebaskan daripada kuasa dosa. Jika kita sudah mati bersama-sama Kristus, kita percaya bahawa kita pun akan hidup bersama-sama Dia. Hal itu demikian kerana kita tahu bahawa Kristus sudah dibangkitkan daripada kematian. Dia tidak akan mati lagi. Kematian tidak berkuasa atasnya lagi. Kematian Kristus itu kematian terhadap dosa. Perkara itu berlaku satu kali saja untuk selama-lamanya. Tetapi hidupnya sekarang adalah hidup bagi Allah. Kamu juga harus menganggap diri kamu mati terhadap dosa, tetapi hidup erat dengan Allah melalui Kristus Yesus. Demikianlah firman Tuhan. Seterusnya mari kita memuji Tuhan di dalam pujian dan penyembahan. Selamat pagi semua dan selamat datang ke kebaktian online pada pagi hari ini. Jadi ayo mari kita sama-sama memuji Tuhan. Tapi sebelum itu mari kita semua sama-sama berdoa. Bapa yang di sorga, terima kasih karena untuk pagi hari ini kami dapat datang bersama walaupun kami berada di rumah masing-masing untuk memuji dan meninggikan nama-Mu. Bapak, walaupun dimanapun kami berada, kami tetap mau meninggikan nama-Mu yang kudus, nama-Mu yang agung. Bapak, kami berdoa semoga Roh Kudus-Mu terus bekerja di dalam pribadi masing-masing waktu dan saat kami memuji-Mu. Dalam jiwa kami segar, jiwa kami diangkatkan, dan biarlah seluruh dan seisi keluarga kami dapat bersama-sama memuji Tuhan. Jadi kami serahkan hari ini buat dalam tangan-Mu Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amen. Ayo mari kita semua nyanyikan dengan lagu ini, kita bertemu lagi. Kita bertemu lagi untuk puji Tuhan. Kita bertemu lagi dalam kasih. Sesuatu pasti terjadi untuk
kasih-Nya seluas angkasa. Ku puji nama Yesus, ku sanjung nama Yesus, kasih-Nya angkatkan jiwaku. Ayo semuanya kita bertemu lagi. Ku puji Tuhan, kita bertemu lagi dalam kasih. Sesuatu pasti terjadi untuk kebaikan kita. Kita bertemu lagi untuk puji Tuhan, untuk puji Tuhan. Ayo kemana pergi, ku puji setiap masa. Ku puji kasih-Nya seluas angkasa. Ku puji nama Yesus, ku sanjung nama Yesus, kasih-Nya angkatkan jiwaku. Kasih-Nya angkatkan jiwaku. Kasih-Nya angkatkan jiwaku. Ayo lagu seterusnya, mari kita sambut Sang Raja, Raja kita yang tinggi dan Raja kita yang agung. Mari kita sambut Sang Raja. Mari kita puji nama-Nya, ya Dia yang maha mulia, Dia yang maha mulia, Dia yang maha kuasa. Nyatakan Yesus, Yesus, Yesus namanya. Ayo semua puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia namanya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia namanya. Sekali lagi, mari kita sambut Sang Raja. Mari kita sambut Sang Raja. Haleluya. Mari kita puji nama-Nya. Ayo, Dia yang maha mulia, Dia yang maha mulia, Dia yang maha kuasa. Yesus, Yesus, Yesus namanya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia namanya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia namanya, mulia namanya, mulia namanya, mulia namanya. Haleluya. Sememangnya nama Tuhan, nama yang layak dipuji dan disembah. Ayo mari kita sama-sama masuk di dalam hadirat-Nya, memuji dalam roh dan juga di dalam kebenaran. Haleluya. Tuhan hadir di bait kudus-Nya saat umat mencari wajah-Nya, berseru, berdoa, bersujud menyembah dan menikmati kehadiran-Nya. Tuhan mau dekat dengan umat-Nya. Haleluya. Yang datang dengan segenap hatinya, berseru, berdoa, bersujud menyembah dan menikmati kehadiran-Nya. Hadirat-Mu memenuhiku, hadirat
lagi sekali. Tuhan hadir di bait kudusnya. Haleluya. Saat umat mencari wajahnya, berseru, berdoa, bersujud menyembah, dan menikmati kehadirannya. Ya Tuhan mau dekat, Tuhan mau dekat dengan umatnya yang datang dengan segenap hatinya, berseru, berdoa, bersujud menyembah, dan menikmati kehadirannya. Ayo mari semua nyatakan, hadiratmu memenuhiku, hadirat kudusmu penuhi baitmu, dan ku tersungkur menyembahmu. Yang ku nampak hanya kemuliaanmu. Hadiratmu memenuhiku, hadirat kudusmu penuhi baitmu, dan ku tersungkur menyembahmu. Yang ku nampak hanya kemuliaanmu. Yang ku nampak hanya kemuliaanmu. Yang ku nampak hanya kemuliaanmu. Haleluya. Sememangnya wajah Tuhan yang kita cari. Dalam keadaan begini, dalam keadaan yang susah, sememangnya waktu Tuhan adalah waktu yang terbaik. Jadi saya berdoa semoga semua kita sama-sama memberikan waktu kita dan memahami bahwa apapun pekerjaan Tuhan, rancangan Tuhan, itulah yang terbaik bagi semua kita. Haleluya. Ayo mari kita sama-sama akan nyanyikan lagu ini, Waktu Tuhan. Bila kau izinkan sesuatu terjadi, haleluya, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Ayo kita melangkah lagi sekali. Bila kau izinkan sesuatu terjadi, yes Lord, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Haleluya. Bila kau izinkan sesuatu terjadi, yes Lord, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti
waktumu. Ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Ayo semua nyatakan, waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti, lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Ayo nyatakan, waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti, lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Sebenarnya waktu Tuhan adalah waktu yang baik. Terima kasih Tuhan Yesus. Kami bersyukur untuk hidup ini, dan kami bersyukur untuk setiap waktu-waktu yang Tuhan sudah berikan dan Tuhan sudah sediakan bagi setiap kami yang percaya. Tuhan, kami serahkan waktu ini ke dalam tangan-Mu. Terimalah doa kami, terimalah puji dan sembah kami pada pagi hari ini Tuhan. Bapa, kami datang, kami ada di sini, kami mau mendengarkan firman-Mu. Kami juga mau diberkati Tuhan melalui juga firman. Terima kasih Bapa. Roh Kudus bekerjalah di dalam pribadi setiap masing-masing yang melihat kebaktian pada pagi hari ini. Terima kasih Yesus. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Bacaan Injil pada hari ini diambil daripada Matius bagi 10, bermula daripada ayat 24 hingga ke 39. Matius 10 ayat 24 hingga 39. Kemudian kepada Kristus penyelamat kita. Amin. Tidak ada murid yang lebih besar daripada gurunya, dan tidak ada hamba yang lebih besar daripada tuannya. Seorang murid haruslah puas hati menjadi seperti gurunya, dan seorang hamba haruslah puas hati menjadi tuannya. Jika ketua keluarga diberikan nama Beelzebul, tentu anggota keluarganya akan diberikan nama yang lebih buruk lagi. Janganlah takut akan manusia, apa yang tersembunyi akan dinyatakan, dan tiap-tiap rahasia akan didedahkan. Apa yang aku katakan kepadamu secara sulit, hendaklah kamu ulangi di hadapan orang ramai. Apa yang dibisikkan di telinga kamu, umumkanlah seluas-luasnya. Janganlah takut akan mereka yang membunuh badan, tetapi tidak berkuasa membinasakan roh. Tetapi takutlah akan Allah yang berkuasa membinasakan baik badan maupun roh di dalam neraka. Kamu dapat membeli 2 ekor burung pipit dengan mata uang yang paling kecil. Meskipun demikian, tidak seekor pun jatuh ke tanah tanpa persetujuan Bapa kamu. Rambut di kepala kamu pun sudah dihitung semuanya. Oleh itu, janganlah takut. Di sisi Allah, kamu lebih berharga daripada banyak burung pipit. Sesiapa mengaku dirinya pengikutku di hadapan umum, aku pun akan mengakui di hadirat Bapakku di surga. Tetapi sesiapa menyangkal aku di hadapan umum, aku pun akan menyangkal di hadirat Bapakku di surga. Jangan menyangka bahwa aku membawa kedamaian ke dunia ini. Aku tidak membawa kedamaian, tetapi pertentangan. Aku datang untuk menyebabkan anak laki melawan bapa mereka, anak perempuan melawan ibu mereka, dan menantu perempuan melawan ibu mentua mereka. Demikianlah musuh terbesar ialah anggota keluarganya sendiri. Sesiapa yang lebih mengasihi bapa atau ibunya daripada aku, tidak layak menjadi pengikutku. Demikian juga
Siapa yang lebih mengasihi anak lelaki atau perempuannya daripada aku, tidak layak menjadi pengikutku. Sesiapa tidak mahu memikul salibnya dan mengikut aku, tidak layak menjadi pengikutku. Sesiapa yang mempertahankan hidupnya akan kehilangan hidup sejati, tapi siapa kehilangan hidupnya kerana dia pengikutku akan memperolehi hidup sejati. Inilah Injil Kristus. Pujian kepada Kristus Tuhan kita. Salam, selamat pagi dan selamat datang ke kebaktian kita pada hari ini. Jadi kita sudah masuk minggu ketiga waktu Trinity. Jadi pagi ini Pastor ingin kongsikan firman Tuhan daripada Injil baca tadi. Injil tadi baca panjang kan, tapi Pastor akan ambil ayat yang kedua akhir saja, yaitu ayat 38 dan 39 yang berbunyi begini. Barang siapa tidak memikul salibnya dan mengikut aku, ia tidak layak bagiku. Barang siapa mempertahankan nyawanya, ia akan kehilangan nyawanya. Dan barang siapa kehilangan nyawanya kerana Allah, ia akan memperolehnya. Inilah firman Tuhan. Mari kita berdoa. Bapa di surga alam kuasa, ucap syukur terima kasih Tuhan, kerana sekali lagi kembali peluang kepada kami untuk kami melayani Engkau melalui ibadah kami pada hari ini. Tuhan, kami berdoa, Kau tolong kami siapkan hati kami untuk dengar firman-Mu, buka telinga rohani kami supaya mendengar firman-Mu dan firman-Mu. Dan tolong saya hamba kongsi firman-Mu agar dikongsikan jelas dan betul pada saat ini. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus saya bersyukur. Amin. Jadi pagi ini Pastor ingin bercakap tentang mengikuti Yesus, follow Jesus. Okay? Apa artinya apabila kita kata ambil salib, kemudian ikut Yesus? Okay. So mengikut Yesus itu artinya kita akan tinggal segala yang kita miliki dan kita ikut dia, seperti mana murid-murid Yesus dulu. Okay? So following Jesus mean literally, figuratively and physically, kita tinggal segala yang kita miliki dan kita ikut dia, seperti mana murid Yesus dulu. Okay? Tuhan Allah kita dan bekal kita, menyediakan barang yang guna kita untuk masa depan kita, dan letakkan barang itu di tempat di mana dia utuskan kita. Namun begitu, provision itu, bekalan itu akan mengikuti kita apabila kita mentaati dia. Okay? So pada zaman sekarang, hari ini, zaman ini ya, kita dapati di mana-mana orang tinggal, banyak orang membuat idol ataupun idola daripada bermacam-macam barang. Okay? Dan kadang-kadang kita tidak kenal dan kita tidak tahu apa yang kita buat itu. Artinya saudara, apa saja yang kita kasihi, yang kita minat, lebih daripada Tuhan, itu adalah idol kita, idola kita, idol. Jadi kita ni banyak sembah bermacam-macam Tuhan. Okay? We worship many different gods. Ada orang sembah kesenangan, keselesaan. Ada orang dia punya Tuhan itu diri dia sendiri. Ada juga kita punya Tuhan itu kemurahan kita, kesenangan kita, our convenience. Ada juga Tuhan-Tuhan kita tu benda-benda yang kita miliki, material possession. Okay? Jadi banyaklah senarai Tuhan-Tuhan yang kita sembahkan. Kalau kita buat benda tu nombor satu dalam kehidupan kita, ataupun ambil tempat Tuhan kita supaya kita tidak ada waktu kita beribadah Tuhan, itu juga boleh jadi Tuhan kita. Okay? Jadi itu sangat penting. Kadang-kadang kita letak Tuhan kita di belakang dan kita utamakan kehidupan kita, kita tidak utama ke Tuhan. Jadi saudara, saya percaya kadang-kadang sampah-sampah benda yang tidak penting-penting pun kita buat jadi Tuhan kita. Okey, Tuhan jadi kadang-kadang kita suruh kawan-kawan rekod kita ada keseronokan dengan diri kita jangan risau dan sebagainya. Tetapi apabila ada malapetaka menimpa kita,
baru kita sadar dan tersalah orang, tersalah Tuhan. Okey. Jadi kita baca balik di pada Matius 10 ayat 38-39 ni. Dia kata, barang siapa tidak memikul salibnya dan mengikut aku, ia tidak layak bagiku. Barang siapa mempertahankan nyawanya, ia akan kehilangan nyawanya. Dan barang siapa kehilangan nyawanya kerana aku, ia akan memperolehkannya. Okay? So, mari kita berjalan. Gengon journey sekarang. Kita ambil salib dan kita ikut dia. Okey. Kalau bolehlah kita mau ada orang, kalau ada boleh ya dalam dewan ini ada orang yang rela volunteer untuk pikul salib. Jadi kamu rasa macam mana pikul salib itu, satu palang kayu ini, dan kamu coba jalan keliling dalam bangunan gereja ini. Jadi kamu rasa macam mana susahnya pikul salib itu. Saya tahu salib itu hanya dibuat dari dua batang kayu saja. Kalau kamu buka, kemudian ikat macam ni, senang pikul. Tapi kalau benda tu bisilang macam ni, susah kau nak pikulkan. Sebab kena beliankan dia. Okey? Okey, so susahkan pikul salib. Jadi, mari kita, saya nak bagi kamu cerita macam ni. Kita fikir ini. Kita mula dengan Tuhan Yesus berada di Taman Getsemani. Taman Getsemani. Okey, ketika di Taman Getsemani itu kita tengok Tuhan Yesus sana, dia berdoa dan dia dalam keadaan yang tertekan, dan firman Tuhan mengatakan dia berdoa hingga peluh dia itu seperti darah turun pada dia. Okey, dan keadaan itu buat dia rasa lemah, rasa terkejut. Ya? Kemudian pada tengah malam itu dia ditangkap. Dia tangkap. Kemudian dia menghadap, dibicarakan. Kemudian apa lagi? Dia punya muka tu dipukul oleh seorang serdadu. Dia diikat, di blindfolded. Ya? Dia diperli, orang meludah dia. Mereka pukul dia, muka dia bertalu-talu ataupun berkali-kali mereka tuanya. Dan pada esok paginya, kau bayangkan Yesus ketika itu dia telah dipalu, dia punya badan sudah lebam, dia kekeringan, dehidrasi, dia penat. Kemudian dibawa menghadap yaitu Gubernur Roma, yaitu Pontius Pilate. Okay? Dia didera dan disalibkan. Dia ditanggalkan pakaian dia, tangan dia diikat pada satu tempat, kemudian dia dipalu, dia disebat daripada bahu, belakang dan kaki. Pada mula-mulanya kita tengok dia luka di kulit saja, kemudian luka di dalam hingga berdarah, karena urat-urat di bawah kulitnya itu sudah terluka. Kemudian juga urat yang besar, dia punya arteri sudah luka dan darah makin banyak daripada ototnya dan kakinya semua terdarah. Akhir sekali kita bayangkan dia punya kulit itu sudah tergantung dan susah kita mau kenal ke dia sebab dia sudah dalam keadaan yang siksa, berdarah itu. Okey. Lepas tu orang buka tangan dia ikat tu. Apalagi mereka letak jubah pada atas dia dan mereka perli dia sebagai raja. Okey. Kemudian mereka ambil satu ranting yang penuh dengan duri, letakkan di kepala dia dan letakkan situ. Jadi bertambah lagi luka tu, darah. Kita darah seperti sungai mengalir atas pipinya. Dan akhir sekali sudah macam itu, mereka tarik balik jubah pakai tadi. Kebayangkan pakaian tadi sudah kena luka, darah, nak buka balik sakit tahu, sebab dia sudah melekat di situ. Okey, ya, dia sudah melekat di situ. Dan kita tengok dia punya luka itu sudah terdedah jadi open wound dan sangat banyak sakit. Itu yang tengok pada Tuhan Yesus. Kemudian orang letakkan alang itu pada dia, alang salib tadi diikat pada bahu dia.
dan dia kena berjalan. Dia berjalan dengan badan dia berdarah, dia tumbang, dia kecundang, dan kebayangkan kayu yang berat tadi itu geser-geser dengan luka tadi, luka teredah tadi, cukup sakit tuh. Kemudian sampai di Bukit Golgota, berlaku sana, mereka letakkan alang itu di bawah, di tanah. Kemudian Yesus ditolakkan, disuruh dia tentang dengan tangannya terbuka. Kemudian seorang sadu pakukan tangannya di atas alang tadi. Lepas tu dia paku lagi sebelah, tidak sama-sama. Apalagi kemudian dia ambil kaki dia, dia silang kaki dia, kaki kiri atas kanan, dia paku lagi itu. Lepas tu dia angkat. Jadi kau bayangkan macam mana seksanya dia di atas regam itu. Dia mau tarik nafas dia, mau belen ke badan dia, cukup seksa. Dah sakit situ, cukup seksa. Cukup seksa situ. Dia punya tangan tadi sudah dipaku. Jadi kebayangkan dia mau tahankan sakit itu. Mungkin dia punya muscle ni sudah mau krem, muscle mau krem. Dia coba tarik nafas, tapi bisa paku tadi itu pun sudah masuk ke dalam dia, dan dia cukup sukar untuk bernafas sekarang. Itulah Yesus. Benar sekali dikata, ikutlah aku, dia kata, ikut aku. So, lepas kita dengar macam mana Yesus itu pikul salib, kemudian disalibkan, kita mau tanya diri kita lah, boleh tak kita pikul salib itu macam tu? Lepas kita dengar tadi, saya pun tanya-tanya apa itu salib itu dan apakah yang menyakitkan kita, menyediakan kita dan buat kita tidak mau beribadah padanya. Dalam 1 Korintus 6 ayat 9 dia kata ini, tidakkah kamu tahu bahwa tubuh kamu inilah tempat Roh Kudus tinggal, di mana Tuhan tinggal dalam kamu. Artinya tubuh ini ada gereja, tubuh ini ada gereja. So, untuk kita pikul salib tadi, artinya pertama sekali kita harus menyangkalkan diri kita. Kita harus menyangkal diri kita, terutama tadi tentang keseronokan, apa keinginan daging kita harus tinggalkannya. Kita harus ambil dalam kehidupan kita. Yang kedua, untuk memikul salib itu artinya juga kita sanggup ditorture, diseksa dan sebagainya. Diseksa. Kita memang kena diseksa selalu. Contohnya, orang atlet, orang ahli sokan, kalau dia mau berjaya dalam sokan, dia harus sanggup menyiksa ke badan dia. Cuma dalam segi latihan sebagainya. Kalau mau jadi orang pandai, kita juga harus menyiksa pikiran kita. Ya penting a lot kita punya pikiran tu. Itu maksud saya tadi. Jadi kita kena macam tu. Kalau tidak ada sakit, tidak ada untungnya. Jadi begitu juga kehidupan kita manusia ni. Bila kata pikul salib tadi, dia bukan hanya jasmani saja, tapi rohaninya. Baru terdapat untung. Jadi itu pikul salib tadi artinya kita matikan kehendak kita setiap hari, dan kita harus terima Yesus. Terima Yesus. Kita tengok macam mana Yesus tu boleh dapat hidup setia kekal. Disebab dia sanggup menyiksa tubuhnya tadi. Dia sanggup menahan kesukaran, pengenaian tadi, itu kekecewaan tadi. Itu sebab dia boleh dapat setia. Jadi begitu juga kita. Kalau kita mau pikul salib kita dan dapat hidup setia kekal, artinya kita kena terima apabila orang perli kita, apabila orang mengecewakan kita, apabila orang menyiksa kita, apabila orang cabar kita cara jasmaninya, orang reject kita, dan orang uji kita. Inilah peluang untuk kita mematikan sikap ego kita, sikap sombong kita, sikap dosa kita, supaya kita boleh dapat hidup setia kekal.
So, itu tadi pikul salib. Jadi macam mana? Sanggup tak kita pikul salib? Sanggup tak kita di-reject? Sanggup tak kamu dianiaya orang, disisih orang dan sebagainya? Okey, itu maksud pikul salib tadi. So, apabila kita pikul salib saja, bukan artinya kau rajin pergi gereja saja. Banyak orang kata pikul salib pergi gereja. Pergi gereja itu bagus. Tapi pikul salib bukan setakat pergi gereja saja. Kenapa? Ramai yang pergi gereja. Bermacam-macam orang pergi ke gereja. Kalau kita baca dalam Markus 1 ayat 3 kan, di rumah Tuhan itu, ada orang mempunyai roh jahat pun ada dalam gereja juga. Artinya setan pun dalam gereja. Dan orang ini juga, dia pun kenal Tuhan. Okay? Tapi dia tidak ikut Tuhan. Okay? Dalam Epistola Yakobus bagi 2 ayat 19-20, dia beritahu kita bahawa setan pun percaya pada Tuhan Yesus. Jadi banyak kita itu, kita percaya pada Tuhan Yesus, tetapi kita tidak ikut dia. Okey, tidak ikut dia. Jadi pikul salib ini tadi seorang balik, artinya kita sanggup meninggalkan segala-gala yang kita miliki dan kita ikut Tuhan Yesus seperti mana yang dilakukan oleh murid-muridnya. Kita tengok murid-murid Yesus kan, kalau kita baca permulaan Injil ni, dia tengok Peter, James, John, Zebedee, mereka nelayan bapa dia. Mereka apa? Dia kata, ikut saya. Apa mereka buat? Mereka tinggalkan perahu, mereka tinggalkan pukat jalan mereka tinggalkan bapa mereka. Mereka terus ikut Yesus. Begitu juga dengan Matius. Dia seorang pemungut cukai. Artinya jawatan dia bagus tu, dapat duit banyak. Dia kerja dengan Rom. Bila Yesus kata, ikut saya, dia terus tinggalkan pondok pemungut cukai itu. Terus ikut Yesus. Dia tinggalkan kerja. Jadi itu yang kita perlu lakukan bila kita mau ikut Tuhan Yesus. Mungkin ada perkara-perkara yang kita minat, yang kita tidak boleh lepas, itu jadi penghalang yang kita ikut Tuhan Yesus. Boleh jadi hobi kita banyak. Benda tu nampaknya tidak susah, bukan tidak susah, tidak salah. Sebab orang suka. Contohnya boleh jadi hobi kita cabung ayam. Ayam kemarga, dapat duit banyak. Tapi kadang-kadang benda tu boleh jadi pertaraan kita, boleh Tuhan kita. Kita tidak ada masa untuk sembah Tuhan Yesus, kita sembah ayam saja. Balik kerja, dia tidak terus balik ke rumah. Dia singgah reban ayam dulu, tengok ayam. Dia balik ke rumah, dia tidak tanya anak dan bini dia, anak sudah makan, sudah masak. Dia tanya, sudah beri manuk makai itu. Itu kadang-kadang satu perkara yang buat kita tidak boleh ikut Tuhan Yesus. Dan boleh tadi juga sikap-sikap kita yang suka gunakan bahasa-bahasa yang tidak bagus, sama ada kita cakap orang ataupun waktu kita bergurau-gurau orang. Jadi perkara-perkara itu yang salah satu yang perkara yang harus kita tinggalkan kalau kita mau ikut Tuhan Yesus. Jadi hari ini itu banyak orang kata ikut Tuhan Yesus, tapi dia tidak sanggup tinggalkan benda yang diminat itu untuk jadi peminat, jadi murid Tuhan Yesus dia. So, apabila kita kata ikut Tuhan Yesus, artinya kita tinggalkan sesuatu dalam kehidupan kita. Boleh jadi benda itu yang kamu rancangkan, benda yang jadi tumpuan kamu, yang selalu ada dalam hati kamu. Okay? Boleh jadi benda itu juga sesuatu yang kamu minat dan sebagainya. Okay? Dan disebab itu kamu tidak boleh ada Tuhan dalam hati kamu. Benda itu kamu tinggal. Okay? Boleh jadi juga benda itu sikap-sikap dosa kita dan kita kena tinggalkannya, supaya kita dapat diampunkan oleh Tuhan Yesus. Okay? Jadi murid-murid Tuhan Yesus ini, mereka tinggalkan dia punya keluarga, mereka tinggalkan dia punya bisnes, dia tinggalkan duit dia tinggalkan perahu dia. Okay. Jadi dia tanya kita hari ini, Yesus kata, aku ikut aku. Apa yang mau tinggal? Apa yang mau tinggal? Saya tidak suruh kamu tinggal bini kamu lah. Saya tidak suruh kamu tinggal suami kamu, keluarga kamu. Tapi Yesus tanya kamu ikut aku, apa yang kamu mau tinggal? Mungkin ada benda yang tidak bagus dalam kehidupan kita, kita pernah tinggal.
Jadi jika kamu benar-benar mengikut Tuhan Yesus, mesti ada sesuatu yang kita kena tinggalkan. Boleh jadi kita tinggal tu kawan kita, boleh jadi impian kita, dan lebih-lebih lagi kita punya dosa tu. Artinya kita harus mempunyai waktu yang banyak dengan Tuhan Yesus, berjalan dengan Tuhan Yesus. Ingat, berjalan, walk with Jesus. W-A-L-K, work, berjalan. Bukan work for Jesus. Banyak orang kata aku bekerja Tuhan, kerja Tuhan, tapi dia tidak berjalan dengan Tuhan. Ya. Nanti macam saya pastor juga, saya buat kerja Tuhan, setiap hari bekerja saya berkhotbah, tapi kadang-kadang kehidupan saya tidak berjalan dengan Tuhan. Saya tidak baca Bible saya tidak berdoa, itu tidak betul. Itu bukan jalan Tuhan. Jadi berjalan dengan Tuhan, buat kerja Tuhan, itu dua perkara yang berlainan. Okay? So kalau kita mau ikut Tuhan Yesus, kita harus mempunyai waktu bersama dia, berjalan sama dia, tanya dia, dengar dia, sembah dia, berdoa bersama dia, dan banyak bacakan firman Tuhan. Okay? Artinya kita kena akui dia Tuhan kita. Kita juga harus boleh bagi tahu orang lain tentang dia, tentang dia. Dan terutama sekali kalau orang tu belum kenal siapa Tuhan kita. Artinya juga kita harus berusaha untuk menyerupai dia. Okay? Harus berani menyerupai dia, mempunyai fikiran Yesus, tengok orang dengan mata Tuhan Yesus. Contohnya bacaan kita minggu lepas, apabila Yesus tengok orang ramai, macam mana dia tengok? Dia tengok orang ramai itu, dia sedih, hati dia tergerak, kerana dia tengok mereka itu seperti orang yang tidak mempunyai gembala. Dia sedih, dia tengok mereka itu, nyawa mereka hilang. So jadi kamu macam mana? Macam mana kamu tengok orang ramai-ramai itu? Terutama kalau orang itu bukan Kristen. Ada kita benci saja, jadi kita tidak boleh benci saja. Kita tidak boleh kata mereka jahat. Kita harus tengok mereka dengan hati penuh belas kasihan. Hati kita tu harus tergerak untuk melayani mereka. Baru kita boleh melayani mereka. Kalau tidak, kita ingat kita bagus, kita tidak beli ke mereka. Jadi kita harus tengok orang dengan mata Tuhan Yesus. Harus merasa kesusahan mereka macam mana, terus merasakan mereka. Kalau mereka lapar, kita harus tahu mereka lapar. Ada belas kasihan pada mereka. Okay? Artinya juga tadi kita harus mengasihi Tuhan. Jadi tanya diri kamu, ada kamu mengasihi Tuhan? Banyak orang nyanyi lagu, ku mau cinta Yesus selamanya, walaupun ribut badai silih berganti, ku tetap cinta Yesus. Lagu itu bagus. Tapi kalau dia ada pergi church, kawan dia kata, aku pergi rumah kau hari ni, kita nyuruh, kita manggang, tidak datang dia ke church, belum ribut badai lagi, itu baru kawan dia. Okay? So itu tadi artinya kita ikut Tuhan Yesus, harus mengasihi dia. Kita juga selalu akui dia di depan kawan-kawan kita, depan kawan kita, dan kita juga harus berani merendah dia. Okay? So tanya diri kita, kalau kita betul mengasihi Tuhan Yesus, kita tanya diri kita, ada kita menjala manusia untuk Tuhan Yesus, bawa orang kepada Tuhan. Saya tahu ramai kita di sini pandai menjala, pandai mancing. Kadang-kadang dia tunjuk gambar pada pastor, tahu WhatsApp, bagus WhatsApp ni. Dia tengok, oh pastor, pada ikan besar boleh aku udang ya. Tapi kadang pastor tanya, lama tu berapa orang dah baik menegai Tuhan, dia nadai. Kenapa nadai? Dia sendiri pun tidak ada masa pergi ke gereja, sebab dia lebih utamakan hobi dia. Okay? Jadi saya ingat kita itu tadi arti ikut Tuhan Yesus. Kita juga harus menjala jiwa-jiwa manusia yang hilang untuk kerajaan surga tadi. Okay? Jadi hari ini Tuhan Yesus panggil kita supaya kita mengikut dia, dan kita juga harus berani pikul salib tadi, berani kena susah sebagainya. Okay? Dan apabila ikut Yesus tadi, kita harus ikut dengan aktif, bukan ikut habis itu berhenti di sekarat jalan. Okay? Kalau kita kata ikut dia,
Harus ikut dia, bukan berjalan saja, tapi ikut arahan dia. Apa yang Yesus arah pada kita akan ikut. Ikutkan. Kemudian kita kena melayani orang lain. Okey? So hari ini kita dengar suara Tuhan. Dia panggil kita. Ikutlah saya, dia kata. Ikut saya. So macam mana kamu respon pada Tuhan hari ini? Mari kita berdoa. Bapa di surga, Allah yang kuasa, bersyukur dan kasih Tuhan. Firman-Mu hari ini mengingatkan kami Tuhan, supaya kami akan mengikuti Engkau dan sanggup ikut salib kami Tuhan. Dan Tuhan, so, kalau kami tidak sanggup ikut salib dan ikuti Engkau, kami tidak layak bagi murid-Mu Tuhan. Biar beri kami kuatan Tuhan, supaya kami sanggup ikut salib kami, mengikuti Kau, supaya pada hari terakhir kami jumpa Kau nanti, kami boleh mendengar Kau berkata, well done my son, well done my daughter. Datanglah kepada kerajaan di surga. Itu yang kami ingin dengar Tuhan. Tuhan, pada hari ini saya berdoa untuk mereka yang sakit, Kau sembuh, Kau pulihkan mereka Tuhan. Mereka yang berada di hospital hari ini Tuhan, saya berdoa berkati mereka Tuhan, dengan kesehatan yang baik, kedamaian Tuhan. Beri khidmat dan kebijaksanaan pada doktor dan jerawat-merawat mereka Tuhan, supaya mereka beri rawatan yang betul dan sempurna, dan bukan penuh sempurna Tuhan, tetapi biar mereka boleh beri rawatan dengan penuh kasih sayang Tuhan. Terima kasih Bapa. Dan Tuhan, kepada mereka yang berjalan, saya berdoa pimpin mereka, lindung mereka Tuhan daripada sebarang kemungkinan yang akan merosakkan mereka secara jasmani dan rohani mereka. Terima kasih Tuhan. Segala syukur beri padamu. Dalam nama Tuhan Yesus bersyukur. Amin. Mari kita sama-sama membacakan pengakuan iman para rasul. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta surga dan bumi. Aku percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, anak tunggalnya. Dia dilahirkan oleh anak darah Maria dengan kuasa Roh Kudus. Dia menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus. Dia disalibkan, mati, dan dikemumikan. Dia turun antara orang yang mati. Pada hari yang ketiga dia bangkit. Dia naik ke surga dan duduk di sebelah tangan kanan Bapa. Dia akan kembali menghakimi baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persaudaraan orang-orang yang saleh, pengampunan dosa, kebangkitan orang yang mati, dan kehidupan yang kekal. Amin. Shalom jadi dalam Kristus. Mayang hari itu aku dekat mak kita sama belah bersampi dalam sampi pinta. Aram kita bersampi. Apa kami di surga, terima kasih Tuhan atas pemanah non Tuhan dalam penghidup kami. Non seruran mereka kami hari ti baru Tuhan, non seruran mereka kami nafas ti baru Tuhan maya hari itu Tuhan. Ya Tuhan, kami minta kasih non Tuhan, dinga ke sampi kami Tuhan. Ya Tuhan, kami dekat bersampi untuk dunia kami Tuhan. Kami Tuhan ngarap kenuan Tuhan, campur tangan untuk melindung Tuhan, memekat setiap dunia Tuhan hari penyakit tiba bahaya Tuhan, COVID-19 Tuhan. Kami percaya Tuhan, jari nuan Tuhan ti kudus tiba mulia dekat ngangkat setiap Tuhan penyakit berbahaya tu Tuhan ada sekitar kami Tuhan. Ya Allah Tuhan, kami minta non Tuhan pulih ke dunia tu Tuhan, pulih ke meh Tuhan dengan kuasa Roh Kudus non Tuhan. Ya pada surga kami dekat bersampi maka Tuhan untuk negara kami Tuhan, negara Malaysia Tuhan. Oke non Tuhan terus campur tangan menyawab kami Tuhan dari segi politik, ekonomi, hingga sosial negara kami tu Tuhan. Kami Tuhan terus likun Tuhan, dijaga nuan Tuhan. Lama kami percaya Tuhan, kami ngandal ke nuan Tuhan, tinggi pun negara kami Tuhan. Ya Tuhan, kami dekat bersampi megah Tuhan untuk pemimpin negara kami Tuhan. Yang menjadi pemimpin negara, takut akan Tuhan, menjadi pemimpin Tuhan, berlaku adil Tuhan setiap rakyat negara kami, negara Malaysia Tuhan. Ya Tuhan, terus meri Tuhan, pengerai Tuhan, ngagaya Tuhan, ya terus cekal, ngekuat Tuhan, maya mimpin, mentadbir negara kami tu Tuhan, ngagaya arah di mana Tuhan. Ya Tuhan, kami dekat bersampi megah Tuhan, ngagaya pemimpin gereja kami Tuhan, sedang menjadi pemimpin di
patuh akan Nuan Tuhan, diningal kejakut Nuan, di Tuhan takut akan Nuan, di selalu Tuhan ngigak firman Nuan Tuhan. Ya Tuhan, aku sedar juga Tuhan dapat menjangkau Tuhan jiwa-jiwa di luar dan di haus akan Nuan Tuhan. Ya Tuhan, kami dekat bersampi megak Tuhan untuk gereja Tuhan, untuk gereja seluruh dunia, gereja untuk Malaysia juga Tuhan. Aku setiap gereja juga Tuhan menjadi sebuah gereja yang bertumbuh Tuhan. Kami dekat bersampi Tuhan untuk dalam minggu depan Tuhan, setiap gereja akan bermula operasi Tuhan, dekat buka Tuhan. Kami percaya Tuhan, Nuan Tuhan dan Mesiah kenyat Tuhan, Mesiah setiap gereja ada setiap penyakit tindak manah Tuhan. Kami percaya Tuhan, kami Tuhan sebagai jemaah gereja Tuhan, bisi hati dirindu dekat datai baru Tuhan, muji bersama-sama Tuhan, fellowship ngau balamnya di kami dalam gereja Nuan Tuhan. Seterusnya apa? Kami dekat bersampi megah untuk orang yang sakit Tuhan, nangira dini nur sidak dia Tuhan, sama ada di rumah ataupun hospital Tuhan. Aku Nuan Tuhan tetap ngerai ke sidak Tuhan dari penyakit dalam tubuh sidak Tuhan. Kami klaim dalam nama anak Nuan Yesus Kristus Tuhan, sidak dekat disembuhkan oleh darah Nuan Kudus Bapa ya. Ya Tuhan, kami dekat bersampi megah Tuhan dengan orang di sekeliling kami Tuhan. Apapun masalah sidak Tuhan, apapun bebanan sidak Tuhan dan penghidup sidak maya tu Tuhan, kami percaya Tuhan, Nuan ningal sidak Tuhan, Nuan lebih nemu Tuhan isi hati sidak Tuhan. Ngau kami percaya Tuhan, Nuan udah nyedia ke jalan yang mana Tuhan ngagai si penghidup sidak Tuhan. Ya Tuhan, kami dekat bersampi untuk diri kami Tuhan. Oke kami Tuhan menjadi terang garam dalam keluarga kami. Kami menjadi terang garam untuk orang sekeliling kami Tuhan. Kami Tuhan, terus Tuhan tetap teguh Tuhan dalam iman kami Tuhan. Terima kasih apa? Terima kasih Roh Kudus. Kami menyerah ke sampi kami Tuhan. Maya sari itu Tuhan mengajari anak Tuhan Yesus Kristus kami dapat sampi. Amin. Sampai apa kami di surga? Apa kami di surga? Kudus menama Tuhan. Datang perintah Tuhan jadi mendekat Tuhan. Baka dalam surga, baka yang dalam bumi. Beri kami penghidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang salah ngelaban kami. Intu kami hari penguji, lepas kami hari penyanyi. Laban nanti kumpul perintah, kuasa memulia, datai ke belah malamaya. Amin. Tuhan memberkati. Oke, so pengumuman yang nanti-nantikan mulai minggu depan kita akan buka gereja kita untuk kebaktian. Okay. Kita mula dengan kebaktian remaja pada 26 hari bulan jam 8.30 malam. Remaja saja yang sudah masuk sekolah menengah, artinya 13 tahun ke atas. So 12 tahun ke bawah tu belum layak lagi. Okay. Tunggu waktu tentu datang. Okay. Jam 8.30. Okay. Kemudian hari Sabtu kita ada kebaktian juga malam jam 8.30 malam dan hari Minggu pukul 9. Okay. Dan pastor ingatkan lagi untuk waktu ini kita kebaktian untuk mereka yang 12 tahun hingga ke 60 tahun saja. So kalau sudah lepas 60 tahun, terutama kali kalau kamu tidak sehat, jangan datang. Sebab itu adalah standing orders procedure ataupun SOP yang dikeluarkan oleh kerajaan. Okay? Dan sana orang datang sini, kamu bawa face mask kamu, okay. Daftar nama kamu ke bawah dekat buku kebaktian, bukan kebaktian, buku kedatangan kebaktian. Kita akan buat satu buku. Tentukan kamu tulis nama kamu itu, nomor handphone kamu, dan dahi kamu ditembak dengan termometer untuk dapat suhu badan kamu dituliskan situ. Okay? Dan jangan ubah-ubahkan kursi yang telah diletakkan, sebab kita mau pastikan jarak itu 1 meter. Okay? Dan tidak digalak kerana bersalam-salam dalam gereja. Okay? Waktu mengumpul pemberi pun kita letak tong situ, jadi kamu masuk duit kamu situ saja, tidak ada orang jalan-jalan. Dan lepas kebaktian terus balik saja. Jangan sembang-sembang keluar sana untuk rapat-rapat. Begitu juga masa datang ke kebaktian. Datang ke kebaktian, begitu terbuka terus masuk duduk tempat kursi kamu, jangan isap rokok di luar sebagainya. Okay?
Jadi kita kena ikut peraturan-peraturan yang telah ditetapkan oleh pihak berkuasa kerajaan. Jadi kamu jangan heran kalau kamu tengok ada anggota polis ke pergi masuk ke dalam untuk cek kita. Okay? Dan kedatangan 1/3 saja daripada kapasiti gereja kita. Dan saya kira boleh jadi 90 orang je lah kita, termasuk saya sendiri, termasuk pimpin lagu, leader dan sebagainya. Untuk Skudai, gereja Skudai kita ada kebaktian pada petang hari Ahad itu. Dan sebelum tu, minta jemaat di Skudai pergi bersih gereja kamu, gereja kita lah. Dan kursi itu jarak. Kalau tidak jarak pun tidak pernah penuh dalam gereja tu. Okay? Jadi jarak tak dua antara dua kursi situ. Okay. My ticket kita belum mula lagi. Sebab my ticket tu semua budak-budak 12 tahun ke bawah. Jadi kita tunggu arahan. Tu waktu sesuai baru kita on untuk my ticket. Okay. Sekian, terima kasih. Doa berkat. Tuhan berkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan beri engkau kasih kurnia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan beri engkau damai sejahtera. Allah Triti Kudus menjadi kamu tergolong iman dan kasih sayang, melindungi kamu sepanjang masa serta membimbing kamu dalam kebenaran dan damai sejahtera. Dan berkat dalam kuasa Allah Bapa, Allah Anak, Roh Kudus, segala kamu dari sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera, layani mengasihi Tuhan. Allah nama Kristus. Amin. Mari kita sama-sama mendengarkan untuk lagu penutupan pada kebaktian pada pagi hari ini. Oh Lord my God, when I in awesome wonder the works thy hand has made. I see the sun, I hear the mighty town.